dikaji wana siradam ditempuh di dalam desa rubo. Memang ampe iyo ke asalan nampi dan iyo de asanyo. Mano la de nampi de damu. Oleh sinar basilawe iyo sinar marapi. Alam mo pasang bela di malangan ko. Alam utlah apa dapiti iyo dicari. Akan kadibalan jo anak-anak nanya ko bana si itu asaman mapaham hari pada kalau lain boleh oleh pahala iyo ma'rifat oleh kalau lain boleh oleh batul iyo ka wafat oleh inna iyo ka sase. Dayong ki youtuber ado puno naku aku munir nambaru tak angkit ini nangko.
ditulam saudara. Wassalamualaikum wahai pemuda atau pemudi. Desa sudah itu kasih Nabi dan mudah mata wajib diketahui apa-apa karaju akan dilalui bertanggung jawab pendapat yang sekali nak jangan sampai kalian tambudi. Kalian tambudi di tangan Rami umpama si jahil nasange marugi. Oh jadi sabenmu bingung sekali atau malah jawab sekali nak meminta puno nak menjadi bupati atau nak menjadi calon menteri. Lagane diplomatnya diplomat tani. Batang kaca jagoan jopi atau masih kulit mani memikir itu kami nama buat nama minta puno nak menjadi datu nama maci adat nama jual selalu abadi tak tahu lu hijau pungguan nyampang rantanyo undang-undang datu hanya jawab saja galak coba tua itu tandonyo dek dalam posan. oh lepas tu bagalah bujali mumuak osianya malam mati mabua anak sembilan tidak berindua ulalaga dengan pariwa sampai babini kabar si musuh jangan bak orang memandi kamar baru lah tajun awak menyuruh itu para induk orang ini itu lah karun iya bagi itulah sifatnya.
Allah
buang dah iyo nyobadai ada iyo mandayo nene oleh macam iyo berbagai masuk dah iyo nyogini nene nilai cari lah kurang nak pandai iblis ada mandayo oleh macam lah berbagai manjala da iyo nyo guru karano da iyo de lalai iyo jangan la guru delai jangan takabur iyo nakala paham iyo sabarono kurin jangan jonasi akan menjadi kubur umlamu kain lagi jangan luntur gini lene elok la sungguh le guru le jangan mengicu kita gipa sabarono jujur tarko lagi paham lene sifat ladu pun dua sifat oleh dipegang teguh dua sifat dipegang teguh sifat amaani lade para populo lade sifat salafi mana iya lode kaki nanya tutuhan di mano bagi ko jawa hampir di hati jawa ko hampir terang di hati Al-Quran oleh anak iyo fikir wa nahnu akrabu oleh dengan ilahi itu min hafli waridi nomor ayatnya hendak lagari keenam balik hendak pandang ayat anasi madawan adapun aku katonyo Tuhan telah hampir kapado insan oleh hampir dari onarandari oleh dalil rangkuanawan osakatar dari onyo itu oleh kami iyo sapu kawan oleh minta iyo pahamnya oka guru lena simpel keputusan pandawa minta pahamnya jangan kepala nak dengan ditanya uncang di sana ragu pisau di pinggang nanya kobana si Indo asaman mapaham marifat kalau lahi boleh oleh paham iyo marifat oleh kalau lahi boleh oleh betul iyo wafat oleh
kami jawabnya. Lailah kabar jawab sana kami lah bertanya. Desina hati lah di mongko yo de basamu. Di mana lah kesana ngapi nonton lah tinggal nengko. Ada lagi anak pagi anak nungku yo lah di mongko na ungku di mongko. Lairami lah denyo datang na lairami nang lelaki Ada di kondo bono. ope santai na pagi jomlo. Elai mandang ala silawat bakahan lagi ni pagi nengko. Adoyo pulo adinda yongki YouTuber ado puno. Ano puno na tuangku munir nambaru tak angkit ini nengko. Onde sana sudah yo pengangkatan baru mungkin kala baru matanggo. Elai sama-sama berhadir di lokasi acara kita nengko. Tarano yo lakini aku mundira kapan cariannya ala ado seorang ni yo ela YouTuber yo kini nengko. Memang kalau kini pandang di Malang kini banyak YouTuber ada nanti bo. Elai neraminan dela datanglah ke lokasi lagi to nengko. Iyo kasilawa edenyo dulang ondira niku dakwagamu. Mencari iulan video silawat tulang di malam nengko. Ini malah jawaban kami batu Baruringan ihoy pengadilan. kami nana tarimu. Dikaji ke asalanyo tubuh onde narapadoyo dahulunya. Dikaji iwan nasiradam ditompo di dalam desa rubo. Memang ampe iyo ke asalan nampi dan iyo de asalnya. Mano la de nan nampi ne danga la de kan pulo. Jadi tulan nabi yo la doa iya amin saratu ay jotan mahanyo. Itu nanti ola de nan nampi ka asalan tubuh lagi to nengko. Nanyo kalau iyo api itu kama jadi darah yo la de gitu. Nanyo kalau yo amin itu kama jadi ure la de gitu. Nanyo no kalau yo air itu kama jadi tulang la de gitu. Nanyo kalau yo tanah itu kulit yo daging yo la de gitu. Oh belane ya kanan de ko jale kana kanan ni ola la ko nyato. Dari sanoi wahai ke asalan memang rimba kuat la di tompo. Bagi tulan ni ola pengajian nan kami nan ni ola nan tarimo. Tetapi daripada hakikatnya sifat Tuhan denyojo nanta jali iola di kagya azim yo de namonyo arati iwe denyo itu kabasaran di tubuh kita nanta yo jali iola di kagya onde dangayo de kantulo barnamo iyo denyo hakim iyo ay kaman jadi kopo. Bagi tunan ni onan ne tarajali de pado daging lagi tunai ko. Nanti iyo ay pado uwe sifat yo Tuhan yo kito yo nama namo iyo de ko iyo na iyo akan yo de namonyo nanta jali iyo pado tulang muji yung sifat Tuhan kito. Bagi tunan ni ola penjawaban sepanjang detanyo la de nanti bo. Iyo Allah rasul kami jawab iyo de sana panjang tanyo. Ala ya hinde yang ka anja mengurangi kami de sio-sio. Karanoyo hari manjala subuh nan panitia sajunan tampak yo lagi mungko. Ede bana gitu nalapi nonton nalai tinggal de kini nangko. Karano acara denyo kita latigo hari tigo malamnyo memang yo lagi malam kini
malam penutup yo kini naiko memang malam penghabisan acara nanti go malam naiko tentu pintulah banyak anak tiada banyak yo puluhan leno La banyak nani oi tagu lampai la banyak abanan tajaleo tapi hati yo antula baik dan tula sanang yo padu malam naiko karalo alane tapi ke piang lai sarajui nande bahelo laman yo ai lai semangis yo ai dengan di dangataku Ela samo la ba impa wa wakafin nonton di malam nago Ituan yo ai de elo nyona ko sa yo ai de sakato babangan niyo la de na barik kadipi kuayo basamo kalau pipi ko yo ju suara na mo re kili bo di buwe nyo akan sudahnya tuh yo irama dangdut apa macam tadangannya aduh irama dangdut baru walau lamu sinar barapi memberi puluh jonada soraya iko namonyo akan lupa ada irama dangdut asaraju ibahelo berulang kali ku mengatakan agar diriku engkau lupakan karena diriku kini telah punya istir pintu harapan tiada lagi pintu harapan tiada lagi pastilah ku mau tinggal di sini tiada salahnya padaku tetapi sayangnya semua itu karena bagiku kini terlambatlah sudah pintu harapan tiada lagi pintu harapan tiada lagi andaikan saja aku masih sendiri pastilah ku mau kau jadikan suami tiada salahnya kau rindu padaku tetapi sayangnya semua itu memang irama dangdut dari kami nande padu kalau irama dangdut nostalgia dek kami lalio aduh pulau
tengah malam dekini nangko Kala imam yo es arifin yo ayakan namun irama laila denyo sadih lailan yo manalleno dicari nada suara supaya laila de manalleno supaya nak jangan debaraso iyo pangkatan ingo supaya na iyo la denyo mantap iyo layakan labun ninyo iyo simak di kamana elela di mongko la basamo apalah artinya kalau begini akhirnya hancur hati ini pedih aduh pedih aku pandang-pandang potretmu sebagai penukar tulangku aku pandang-pandang potretmu sebagai penawar hayangku karena ku tahu begini akhirnya dirimu dapat aku miliki biar ku bawa sisa tulangku bersama el yang ku rindu aku pandang-pandang potretmu sebagai penawar hidupku aku pandang-pandang potretmu sebagai penawar rinduku nasibnya nasib mengapa jadi begini bunga yang ku siram kini dipetik orang ternyata tak dapat memiliki apa yang menjadi kehendak bunamu mengapa jadi begini nasib sinar barapi aku pandang-pandang potretmu sebagai penukar tulangku aku pandang-pandang potretmu sebagai penawar rinduku kalau ku tahu atau mungkin seutuhnya dirimu dapat aku miliki dapat ku miliki biar ku bawa derita ku bersama sisa-sisa tulangku aku pandang-pandang potretmu sebagai penawar hatiku itu jo irama dangdut memang irama nalamu irama nostalnya dia dan itu leladia alatiba anataran ta'alabia ambunan manundo kini nanti tuku asaratu tambahnya onde tuku ajo tambahkan perai sajo ajo irama dangdut ajo tambahnya antakan namu antakan tidur hiburan bari oh irama dang mendut irama lamu rena rena aku eo padamu oh rena aku cintrong padamu aku sangat rindu pada dirimu sudah lama kita
rena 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 ku padamu. Oh rena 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 itu panggilanmu. Hanya satu dalam hatiku, Suci kepadamu, suci ada duanya di dalam dunia. namamu terlukis indah bagai intan mutiara, Memancarkan cahaya, cahaya asmara. Rena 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 ku padamu. rena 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 ku anakku padamu. Sudah lama kita tiada bertemu. Aku sangat rindu pada tulangmu. Rena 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 Itu lagunya. Rena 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 di kami badu. Inilah kami lade nyobari lade monggo lade bersama. Lade panjang ayo dekat subuh dengan lari kami badu. Dari sinar lade parapi sebagai sambungan jago. Sambungan karena Arjuna lari dengan samanta jago. Kini mari lagi tutup walai saratu jo tambahnya. Itu kuala jo tambah insya Allah ambu tunduk. Ejo irama orang Minang. Tuyul kaki debu itu. Irama si tuan denyo salmon rasun rasul kasih. Ibu irama yo Depok Minang yo nak jangan yo den Marandu. Ena irama ratu ne padiam pura suni rasunan kasiro. Sari yo de tanah ayo jarang-jarang dari tukang curi itu. Ena lana kami labari bana ganda nang sidang labasamu. Ini cari yo nada de suara. Supaya lani yo jangan lero. Pasangan hati di dalam nado. Nak kami buaikan anakku jago. Irama Minang iku namanya si Tuhan Zalmon punya karajo. Ia diwari di sebuah rinago. Dia aku munir kuliah tangan menjual. Laden tutu si kayu jati dan nuki cando si ulanago. Di dalam hati adia tak mungkin onde sarupu malangoe jadi amo.
sifat diurai rang sabi jamu diulu tahu orang latar di rakyat tinggi pilihan orang ondekan wangoye nan mangantangi kodini kadinanggo hidup umpama malangoy coba dia kenapa kurang sisiakan di kota campur malangoy orang kiraikan ampun tolong salimuti yang ingin bawa laden tabang biar tabuang aja jauh biar nak tabuang tuangku jauh iyo jo irama Zamon nemukalnya kalau irama memang saraju barelo Elai samuh lagi bari di tangan lamalan nengko iyo kini atau kanda kaya sirekan kita karano nyobakan lah memang akaleno memang akaleno dari nabi aso dari dan biasa Iyo sumangai tabu dua jo ala tabu dua sarati para sena sagat tekioto dibalikan dasar lero di lamalan nengko pasal hati di dalam dado dua di mungko walau nala siom ki walau nala jumlo sambutan lala berhadir lapado malam nengko pasaju adalah mati zaman nangguan nama agianyo kami nyobari lala di dalam ladado naik kodape jalan sairia Allah kasana di dalam kiro Allah bakanya orang ni kabadoyo de kapindia Allah siom kila babilo nana kababinyo ande kala ande ada ego nan lagunyo ande ada ego nan lagunyo lalai rami de pasan ala bukit tinggi rami de anak lana mudo mudir lamunir capek lah babini nagari kini lah jodoh lah ya kampung oleh kinar basilawe iyo sinar barapi Allah ko pasang ondela di malam nangko Allah utua apa depiti iyo dicari akan kali balanjo bana naninda ado ande cila bora bori lade ande cila bora bori ai kodape di malam nangko Allah batura sama malam nangko awakan saya de bangsa banyak ibu amma sineti lagi lo basali puyo ande cila bora bori lade ande cila bora bori Bagurau de kita salam lanengko Bagurau kita jo silawa tulang Bukan kumunir de awak kini de nabi bo
Salimu dape hari nalasia. Oh andeca andeci Bora bora bori, andeca andeci bora bori. Oh di dulang sadulang lai. Allah de pandulang ame di bangku. Allah potong malam dende kakak sakral. Amang kumunina sampai kini dom loju. Andeca andeci bora bori. Andeca andeci bora bori. Bora de iko panalaga monyo. Banyak pinonton duduk dalam mano. Kolam mojo tuanku hidup lamarando. Kamu kuasa bui sila tulang punggung. Onde kita kapalai kabuki tinggi. Allah de kabuki lenai oto bumbu. Ya. Allah ko indah iwola siong kina mua babini. Allah tando siong kina Allah tahu baun. Andeca andeci Ade bora bori. Andeca andeci bora bori. Allah ko dirantang tanah mua panjang tanah mua sampai larinyo pagi. Nilai pagi tu denyo pana di tangan malam kini. Allah de kana no sipi nonton Allah de banyak iyo nan pai. Labanya iyo labenyo pulang dari nan iyo lokasi. Ade lapia bana la pulang yo ka rumah bini. Lama sampai lalu bagandong nan di rumah labenyo kini. Allah dengan duduk ayo la di ngompo na pakia anak santri-santri. Lelai orang nan paguro sajo nan tinggalnya kini. Tapi dia bakal akan iyo kapado kami. Kapado tukang nan silawan yaitu sinar barapi. Dia bana larikan kita ratu aguci. Lelai semuanya datang dalam samo kami. Pasamo pana ajuna lana iyo jo sinar barapi. Maafia iyo video karajo di malam kini. Wala siaran langsung lai panton nyoga arami. Bagi tulai acara gitu pada saat kini. Onde lagi masih jamba la penutupan malam kini. Acara iyo malam kini acara terakhir kali. Iyo mencari dana la pepiti la sagoni. Alagabe iyo benyoke piansa oto nan la puso di malam kini. Iyo lepa itu bana nan kula baila kanang mati. Ala sajua iyo denyobana kami iyo le pandangi. Iyo le karano kito kamasuan de bulan suci. Lelai bulan labe Ramadan kini hampir tiba kini. Lelai karano la bulan suci la de untuk pambata doso lan salamu lamu ini. Ila ila mulai katibu barami rami. Elo la dari kini nanti kita para siai. Lelai samu kito lade baraki lade nyosuci. Tantuan kagala kabar mohon kapinon kono iyo nanarami. Lelai kadun sana anyo kito pado malam lade nyokini. Omanandum kito balain nagari antata upela de antata puji. Anta matamu kemudian hari di labuanan golo di pasanan rami. Walau di padang atau di bukit tinggi, walau nanti Solo atau di Sumani, walau di Sumani. Dia dalam rimbo sedang berburu babi dia di sawah menyabi padi ada elok lagi itu sapu menyapui. Sana kami menyapui, kok kami lupa sapo dekat gila de baola kami
milai kakak nasi kurang-kurang nyola di warung kopi punyana raunaya bodo bendi kalau parang dunaya oto teksi sakit lagi kasih tayo na naramay di masukin nila tibo masuk pasaray ibarat menyebul di kalalang ramai ayam namanang bukunya labadai ayang kala sayo ala na maripay nangala cari baru alancay ibu bapak ketingga jogan labadai kami kapulang mungkin jolang kagontai sakit lagi kanay ladato lagi to pangawan ladu kuyo na samalan negara ku cinta lebala bagaragan kota somani di dua jangan Otara sopai lambe yo di nuatan mau berpikiran dalam sedikitnya lagi kasih dalam bahasamu iko iman tadi tukang itu Opang nambare isu alana ko ado isigi basilawe salaruto iko sinar barapi mulola baratamu di pariangan padang panjang dan hijau walau mana arjuna kana do puno disinggal lama disinggal mana de tampeo Ledo angin lalu pasal lagi kandu ko indah sampai de angin rasonyo Kayo orang tabang pasal de kanju ko indah sampai de burang rasonyo Lai kirimkan sore lai kala sopir oto ko indah sampai de sore de rasonyo Kaitulah kami kalau rumah tanggo bulianyo gitu nak batamu ko Kembali menurut dosa naklah disiko lewat udara itulah berbicara telepon genggam kan jadi jujur dengan insya Allah gitulah berbicara Begitu nyobana buya neklah baik itu ala biasa lewat telepon saja Biar bersama dosa na iyo lah na disiko ipasi aja mbak batu di umumnya Ne buya nyola baik lagi nala sadonyo tukang silawat lekan lama mano Onde biarkan na ajuna sinabara pilan na bala itu jo nama itu lagi na niyo kasabonyo Ne pagi tu bana padola malam naiko sila bakat akhir ikola dan namonyo Untuk membangun nama sagi onde lancar ju banyak donatur nanti boyo dekasih ko supaya nyo mejit capek lala sudanyo supaya gagah nanti la pandang mano kapan balu di buwe mutala pati kelimo nak sanang tiba ibadah di tampenanku begitulah doa bersama-sama tukang silawat padola malam nengko masyarakat di Pasia jambak ledi doa kabuno umuana panjang rezeki nuradu ibadat ke Tuhan bertambah dengannya begitu doa de tukang lagu itu eko adonan mangaleo balamo galeo Leta bali dengan moral di mata juanya eko adonan kalawi banyak lau ayo tahelo Nilai banyak lah denyo tapi lai bapuso lah denyo puso tapi ada siong kila nilai ada kapatangan ko Leko ado lawataran nak lakapuataran nak nyo Nena patarana kambiang tiyo barana kembali mo Ado bataran nak ikiatan nua namuasa kadang lade kapalo Mano iyo nana bapara sila balik pe bagando Ado nan bala para lado la mera
ladonyo Mano na para taruang pajang taruang tigo itu ano na bala para to mata hasilnya pa puso-puso Mano na marado manapedo do sasudai ko Mano lang gaya-gaya babanya mudo lang anaknyo Anaknyo kalau mati manciro pui masuk asalu